Nyob zoo txog cov me phooj ywg sawv daws, mas hnub no kuv yuav muab ib txog dab neeg hais txog tus yawg siab ncaj thiab yawg siab nkhaus tuaj rau nej cov phooj ywg sawv daws mloog na. Mas tus yawg siab ncaj lub npe hu ua Kaim, tus yawg siab nkhaus lub npe hu ua Yob na. Mas yeej yog dab neeg tsis paub yog xyoo twg lawm na, yeej yog qub dab neeg tiag tiag xwb. Mas puag thaum ub mas muaj ib tug npawg Yob tuaj hais tus npawg Kaim hais tias, Npawg Kaim, wb mus ua luam. Ces npawg Kaim tau hais tias, Npawg Yob, kuv tsis muaj nyiaj ne. Ces npawg Yob hais tias, Npawg Kaim, koj muaj pes tsawg nyiaj? Kuv tsis muaj, kuv muaj yim npib xwb. Yog koj muaj yim npib ces kuv twb muaj 10 cho na. Ces wb mus yuav na, wb mus yuav ces yog hais tias wb coj kuv 10 cho no coj mus yuav, es koj cov me ces mus txaus yuav qaib los yuav, ho kuv cov mas yuav nyuj, yuav nees coj los muag, thaum ho yuav npua los coj los muag na. Es yog hais tias rov qab tau cov peev ces kuv yuav cov peev, ho yog cov kam laiv ces mam faib rau wb ob leeg. Ces tus npawg Kaim thiaj tias, Npawg Yob, yog koj hais li ntawd mus los mus lauj. Ces npawg Kaim thiab npawg hlob npawg Yob nkawd thiaj li mus lauj, mus mus ces txawm mus so rau hauv ib yim lauj pav. Ces hmo ntawd ces tus npawg Yob txawm hais rau tus lauj pav hais tias, Yog lauj pav, koj nyiam tus neeg siab ncaj los koj nyiam tus neeg siab nkhaus? Lauj pav tias, Nyiam mas kuv nyiam tus neeg siab ncaj xwb lauj, tus neeg siab nkhaus mas kuv tsis nyiam na. Ces npawg Yob txawm hais tias, Lauj pav, kuv tus npawg no mas, tus npawg Kaim no mas yog ib tug neeg siab ncaj ho ib tug neeg mloog lus nquag heev, mas kuv mas ho yog ib tug yawg siab nkhaus heev, mas koj ho tsis nyiam tus siab nkhaus los koj yuav kuv tus npawg Kaim no yog ib tug neeg siab ncaj. Koj yuav muab muag los? Yog tias koj yuav ces muab muag thiab, muag rau koj, siab ncaj heev mas nquag heev, yuav ua tau koj lub luag hauj lwm thiab. Es koj yuav yuav pes tsawg? Kuv xav yuav li 10 cho. Ces lauj pav thiaj tau hais tias, Yog tias 10 cho no los yuav los yuav. Ces lauj pav thiaj li muab tau 10 cho rau tus yawg siab nkhaus na, muab rau yawg siab nkhaus lauj. Ces tag kis ntawd ces yawg lauj pav, yawg siab nkhaus thiaj li hais tias, Npawg, koj nyob na, kuv yuav mus tsev. Ces tus yawg npaj no mas txawm ho muab ua tus yawg siab, tis ua tus yawg siab nkhaus tus yawg siab ncaj na. Ces tus yawg siab ncaj thiaj tias, Kuv yuav nrog koj mus hos. Tsis tau na. Ces lauj pav thiaj tias, Ne, kuv tsis pub koj mus lawm. Koj tus yawg siab nkhaus no nws hais tias nws yog ib tug neeg siab nkhaus heev, mas koj tus yawg siab nkhaus no nws hais tias koj yog ib tug neeg siab ncaj siab dawb siab zoo nquag heev, mas nws twb muab koj muag rau kuv ua 10 cho lawm, ces kuv twb muab nyiaj rau nws lawm, mas koj nrog kuv nyob. Kuv tsis pub koj mus lawm, koj nrog kuv nyob. Ces tus yawg siab ncaj quaj quaj lauj, ces tus yawg siab nkhaus thiaj li tau 10 cho nyiaj lawm nqa los lauj. Ces yawg siab nkhaus thiaj li mam los yuav ib tug niag poj nrauj na, mam los yuav ib tug niag poj niam ib tug me nyuam, ces mam los yuav tus poj niam. Ces npaj no ces niag poj niam ntawd mas yog niag npawg siab nkhaus tus poj niam ntawd mas niag neeg tub tub nkeeg, niam pog txiv yawg tsis nyiam kiag es thiaj li muab xa tuaj na. Ces npawg siab nkhaus thiaj li tau mus yuav niag poj niam tub nkeeg thiab, niag caiv caiv ncauj, niag qhov ncauj heev ces cem neeg thiab. Ces npawg siab nkhaus thiaj li mus tham tus niag poj niam ntawd ces tus niag poj nrauj ntawd ces thiaj li muab yuav lauj. Ces tus npawg siab ncaj no nquag nquag, nws lauj pav mas muaj ib co nyuj ib co nees, muaj qaib muaj npua, ces nrog lauj pav nyob ces kaj ntug kiag xwb ces nws twb mus ntes zaub nyuj zaub nees pub yawg lauj pav cov nyuj cov nees lauj, pub qaib pub npua, mus txiav dej txiav taws ces nquag heev lauj. Ces Lauj Pab nyiam nws heev lauj, nyiam yawg Siab Ncaj heev ces Lauj Pab thiaj tias, Yawg Siab Ncaj, kuv hais rau koj na, koj yog ib tug neeg nquag ua qav ua num tau kuv lub khub khua no zoo heev, koj ib tug neeg nquag thiab neeg siab ncaj thiab ces cia kuv muab kuv tus ntxhais no rau koj ua poj niam lauj, es koj nrog kuv nyob lauj. Ces npaj ntawd ces yawg Lauj Pav thiaj li tau muab yawg Lauj Pav tus ntxhais ntawd rau yawg Siab Ncaj yuav lauj. Ces nyob nyob ces Lauj Pav thiaj hais tias, Vauv na, hais no rau koj, koj yog ib tug nquag thiab ces cia kuv muab nyiaj rau koj caij ib lub nkoj na. Yawg Lauj Pav mas yeej muaj ib lub nkoj thiab ces kuv muab nyiaj rau koj, koj mus yuav nyuag qaib nyuag npua pom, nyuag hmab txiv ntoo coj mus muag nram kiab nram khw pawg mas koj caij muab rau hauv lub nkoj no mas koj caij mus muag pawg nram kiab nram khw pawg nram khw na. Ces Lauj Pav nws thiaj li muab nyiaj rau tus vauv yawg Siab Ncaj ntawd mus yuav qaib lauj, mus yuav npua lauj, mus yuav khoom noj khoom haus ces coj mus muag rau pawg, caij lub nkoj mus muag khoom rau pawg nram khw ces nram taj laj nrad ces nws los ces nws ho yuav ntaub yuav xov yuav ris tsho, yuav khoom coj los muag, es coj mus muag rau hauv zej zog pem teb chaws no thiab ces tau nyiaj thiab ces muaj ib npaj na ces thiaj li yawg Siab Ncaj mus txog rov qab mus txog nrad ces thiaj li pom yawg Siab Nkhaus tuaj mus txog nrad thiab. Ces yawg Siab Nkhaus tias, Npawg Siab Ncaj, koj ho tuaj dab tsi? Npawg Siab Nkhaus lauj, koj muab kuv muag rau Lauj Pav ces Lauj Pav thiaj li tau muab, kuv yog ib tug neeg nquag thiab ces ua Lauj Pav qav hauj lwm yuav pub yawg tej nyuj tej nees thiab los ces kuv yog ib tug nquag heev ces Lauj Pav nyiam kuv heev ces Lauj Pav thiaj li tau muab Lauj Pav tus ntxhais rau kuv yuav ua poj niam. Ces Lauj Pav thiaj li muab nyiaj rau kuv tuaj yuav qaib yuav npua, yuav coj tuaj muag rau pawg nram no. Ces yawg Siab Nkhaus thiaj tias, Yawg Siab Ncaj, koj puas xav kom koj muaj nyiaj heev ntau heev thiab mas? Kuv xav thiab. Yog koj kam mas koj xav kom koj pom xav muaj nyiaj ntau no ces cia kuv muab koj lub qhov muag coj mus kaus tas ces kuv mam muab ib lub coj los dhos rau mas koj pom peb dag tob mas nyiaj thiab kub nyob qhov twg ces koj mus pom tas koj khawb ces koj muaj nyiaj heev lauj, yawg Siab Ncaj lauj. Ces yawg Siab Ncaj tias, Muaj li ntawd, muaj li ho, kuv mam coj koj mus txog pem roob. Mus txog pem roob ces yawg Siab Nkhaus thiaj li tau muab yawg Siab Ncaj lub qhov muag kaus lawm, muab kaus lauj, kaus tas ces yawg Siab Ncaj, yawg Siab Nkhaus cia li khiav los txog pem nram no, nram khw no ces yawg Siab Nkhaus thiaj li muab yawg Siab Ncaj cov nyiaj nqa tag los lawm thiab lauj. Ces nyiaj nqa tag los lauj, yawg Siab Ncaj quaj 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 qw quaj qw ces Phaj Nyaj Eeb hnov ces Phaj Nyaj Eeb thiaj hais tias, Muab Noom, nej mus xyuas hauv ntiaj teb seb ua cas leej twg es yuav mus quaj qw tag npaum li. Too ntsej heev lawm, mus xyuas seb vim li cas yuav mus quaj heev luaj li, yuav mus qw luaj li. Ces thiaj li tso Muv Nroom tuaj mus xyuas ya tuaj txog ces Muv Nroom thiaj tau hais tias, Ua cas koj yuav quaj qw tag npaum li? Ces yawg Siab Ncaj thiaj tau hais tias, Ob, Muv Nroom lauj, kuv hais rau koj na, tus yawg Siab Nkhaus no na, thaum ub na, wb tuaj mus ua luam ces, kom wb tuaj mus ua luam ces yawg Siab Ncaj, yawg Siab Nkhaus thiaj tias kuv muaj pes tsawg nyiaj. Kuv tias kuv muaj yim npib xwb, nws hais tias nws muaj 10 choj mas kom wb tuaj mus ua luam es tau cov kam lais ces mam sib faib, ho cov peev ces nws yuav nws ces wb tuaj txog nram Lauj Pav ces, tuaj txog ntawm Lauj Pav ces nws hais Lauj Pav hais tias seb tus Siab Ncaj zoo dua Siab Nkhaus zoo dua no ces Lauj Pav tias Lauj Pav mas nyiam tus neeg Siab Ncaj xwb, tus neeg Siab Nkhaus mas Lauj Pav tsis nyiam ne ces nws thiaj hais tias yog tias Lauj Pav nyiam tus neeg siab ncab no ces kom yuav kuv no ces nws tias yuav pes tsawg no ces nws tias nws muab kuv mus ua 10 choj rau Lauj Pav ces Lauj Pav muab nyiaj rau yawg Tshiab Nkhaus ces nqa cov nyiaj los lawm tas ces muab muag ces kuv nrog Lauj Pav nyob nyob kuv nquag nquag ces ua Lauj Pav hauj lwm ces Lauj Pav ho nyiam kuv lauj. Ces Lauj Pav thiaj li tau muab Lauj Pav tus ntxhais rau kuv yuav ua poj niam ces Lauj Pav thiaj li muab nyiaj rau kuv coj ua lag ua luam, mus yuav qaib yuav npua tuaj muag rau pab nram tab laj. Ces los ces ho mam yuav ntaub yuav xov yuav ris tsho coj los muag rau pawg pem no ces ho mus ntsib niag yawg Siab Nkhaus ces yawg Siab Nkhaus tau dag kuv hais tias kuv pom xav pom kev qhov muag kom pom peb dag taub hau no ces kuv tias kuv xav thiab ces kuv tsis paub li. Nws tias cia nws mam muab kuv lub qhov muag kaus tas no mas nws mam muab ib lub coj los dhos mas kom kuv qhov muag pom peb dag taub mas nyiaj thiab kub nyob qhov twg kuv pom tas no. Ces wb tuaj txog pem roob no lawm ces nws muab kuv qhov muag kaus tas ces nws cia li khiav lawm xwb ntag ces qhov muag dig tas mob dhau lawm tsis pom kev li lauj. Ces nws thiaj li ntshe nws mus nws cia li muab kuv cov nyiaj nqa tas lawm thiab lauj no ces Muv Nroos thiaj li tau mus txog pem Phaj Nyas Ees ces thiaj li tham tag li ntawd rau Phaj Nyas Ees ces Phaj Nyas Ees thiaj tias, Muv Nroos, yog li no ces kuv mam muab ob lub qhov muag koj nqa coj mus dhos rau yawg Siab Ncaj lub qhov muag kom pom kev na, pom peb, ob lub qhov muag no mas coj mus dhos rau ces pom nyiaj thiab kub nyob qhov twg peb dag taub ces pom li ntag lauj. Ces Muv Nroos thiaj li nqa tau ob lub qhov muag tuaj dhos rau yawg Siab Ncaj lub qhov muag tas ces yawg Siab Ncaj lub qhov muag pom kev heev lawm na. Nyiaj thiab kub ces nyob hauv av li peb dag taub ces pom tas ces yawg Siab Ncaj thiaj li mus khawb tau nyiaj tau kub ntau ces nyob nyob ces tus yawg Siab Ncaj ho rov qab tuaj mus ua luam txog puag nram khaj nram tab laj thiab, ho ntsib yawg Siab Nkhaus thiab. Yawg Siab Nkhaus hais tias, Yawg Siab Ncaj, kuv twb muab koj qhov muag kaus dig tas lawm ne, cas koj ho qhov muag ho pom kev lawm thiab? Ces yawg Siab Ncaj hais rau yawg Siab Nkhaus, Npawg Siab Nkhaus lauj, koj muab kuv qhov muag kaus tas ces koj khiav lawm ces Phaj Nyas Ees kuv quaj quaj qw qw ces Phaj Nyas Ees thiaj li nqa tau ob lub qhov muag tuaj dhos kuv ob lub qhov muag no tas. Ces nyiaj thiab kub ces nyob hauv av pom peb dag taub ces kuv yeej pom nyiaj thiab kub ces khawb tau nyiaj thiab kub ntau kawg li ces, yog li no ces Siab Ncaj lauj, wb tuaj mus rov qab mus pem roob, koj muab kuv lub qhov muag kaus tas tso es kom Phaj Nyas Ees tuaj muab qhov muag ib lub ob lub qhov muag dhos rau kuv, kom kuv qhov muag pom peb dag taub thiaj khawb tau nyiaj tau kub yam li koj thiab lauj. Ces npaj ntawd ces yawg Siab Ncaj thiaj li tau muab yawg Siab Nkhaus lub qhov muag kaus tas ces yawg Siab Nkhaus, yawg Siab Ncaj thiaj li rov qab tau los tsev lauj. Ces yawg Siab Nkhaus mas quaj qw quaj qw quaj qw tas zog lawm ces Phaj Nyas Ees thiaj tias, Ab Muv Nroos, nej rov qab mus xyuas seb ua cas leej twg yuav mus quaj qw heev tas zog hauv ntiaj teb li, mus xyuas. Ces Muv Nroos tuaj txog ces tias, Ua cas koj yuav mus quaj qw heev luaj li? Ces yawg Siab Nkhaus tias, Kuv mas hais no na, kuv yog yawg Siab Nkhaus na, thaum ub mas kuv muab yawg Siab Ncaj lub qhov muag kaus tas ces Phaj Nyas Ees thiaj li nqa tau ob lub qhov muag tuaj dhos rau yawg Siab Ncaj lub qhov muag ces pom peb dag taub ces nyiaj thiab kub nyob qhov twg ces yawg Siab Ncaj khawb tau tas ces kuv yuav kom yawg Siab Ncaj tuaj muab kuv lub qhov muag kaus tas es kom Phaj Nyas Ees mas tuaj muab ob lub qhov muag dhos rau kuv kom kuv qhov muag pom peb dag taub mas nyiaj thiab kub nyob qhov twg mas kuv thiaj li tau nyiaj tau kub los. Ces Muv Nroos rov qab mus txog Phaj Nyas Ees ces, Phaj Nyas Ees na, tus niag quaj hauv mas yog yawg Siab Nkhaus no lauj, mas thaum ub nws muab yawg Siab Nkhaus lub qhov muag kaus tas mas koj nqa tau ob lub qhov muag Mus dhau tau ces yawg siab ncaj qhov muag pom kev ces nyiaj thiab kub nyob qhov twg khawb tau tas ces nws thiaj li hais tias kom yawg siab nkhaus, yawg siab ncaj muab nws yawg siab nkhaus lub qhov muag kaus mas kom tas mas kom koj nqa ob lub qhov muag mus dhau rau yawg siab nkhaus lub qhov muag mas kom pom peb dag tob mas nyiaj kub nyob qhov twg mas kom khawb tau tas no na. Phas Nyas Ees tias, Ua, yog li ces yog tus niag yawg ntawd ces yog tus niag yawg siab nkhaus ces cia nws tuag nws mus li ntag ho. Nws phem dhau hwv lawm ces siab phem dhau hwv lawm, tseem rho nws thiab mas ob lub qhov muag thiab mas pom kev thiab mas ntshe nws haj yuav thaj laib siab ncaj thiab. Cia nws tuag nws qhov muag dig ces siab phem cia nws tuag nws lauj. Ob, mus noog lawm ces ob, yawg siab nkhaus nyob nyob, ob, tsis muaj neeg muab qhov muag tuaj dhau ces mob mob ces yawg siab nkhaus thiaj li tau tuag na. Ob, tau tuag lauj ces txawm ua lub niag thauj qhuav nyob pab tom kev ces ho pom yawg siab ncaj ho rov qab tuaj mus ua luam thiab. Ces txawm hais tias, Yawg siab ncaj, koj mus ua tsi? Kuv mus ua luam. Yog tias koj mus ua luam no mas koj coj kuv lub taub hau no coj mus twv hais lus xwb mas, kuv hais lus ces koj tau nyiaj haj yam tau nyiaj ntau. Ua li ntawd ntag, li ntawd mas koj coj kuv lub taub hau no mus na, nqa kuv lub taub hau no mus txog pawg nram huab tais ces huab tais tias koj nqa tuaj dab tsi taub hau no ces koj tias kuv lub taub hau no mas txawj hais lus lawm. Ces twv ces yog tias kuv txawj hais lus ces huab tais muab peb hub nyiaj peb hub kub rau koj, kuv mam hais lus. Ces siab ncaj thiaj nqa niag taub hau yawg siab nkhaus niag taub hau qhuav mus txog pawg nram txiv huab tais ces txiv huab tais thiaj tias, Yawg siab ncaj, koj nqa niag taub hau qhuav tuaj dab tsi mas? Txiv huab tais, kuv taub hau no txawj hais lus ho. Ua, txawj hais lus ntag, txawj hais lus. Hais li no na, koj lub taub hau qhuav no mas yog txawj hais lus no ces kuv muab peb siab nyiaj, peb hub nyiaj peb hub kub rau koj. Yog hais tias tsis txawj hais lus ces koj kub qhe tas mus li ntawd ntag lauj. Ua li. Ab, npaj no ces sawv daws tuaj nyob ntawd tso taub hau qhuav. Taub hau qhuav hais lus los taub hau qhuav? Tsis teb. Taub hau qhuav hais lus na ha? Tsis teb. Taub hau qhuav hais lus na ha? Tsis teb. Koj dag xwb, koj taub hau qhuav tsis txawj hais lus ces koj ua kub qhe lauj. Yawg siab ncaj ces tau ua txiv huab tais qhev lauj. Ces npaj no ces tos tos ces yawg taub hau qhuav nyob taub hau qhuav ces yawg siab ncaj cia li mus ua huab tais qhev lawm ntag lauj. Ces ob, nyob nyob muaj ib hnub ces ib hmo ces ib tug yawg laus txawm los hais rau ua ib tug npau suav los yeej hais meej meej hais tias na, niam siab ncaj, kuv hais no rau koj mas Phas Nyas Ees hais tias kom kuv nqa lub noob maj muab no los rau koj na. Mas lub noob maj muab no mas coj rau hauv, coj rau hauv, coj rau hauv av na ces koj rau txhuv rau. Lub noob tuaj, lub noob tuaj ces dej npau. Ces thaum twg lub lauj kaub mov yog siav ces lub twb txi lauj kaub mov siav ces lub noob txiv maj muab no ces tsob txiv maj muab ces nws twb txi twb siav thiab lauj. Ces ob, ua cas hnov li ces ob tag kis ntawd ces txawm muaj ib lub noob maj muab nyob ntawm qhov rooj hauv tsev ces ntawm tag ces ob, nws thiaj li npab ua cas kuv ntaus npau suav li no ne, ces kuv sim muab li tus npau suav no qhia kuv soj. Ces nws rau dej rau hauv, ces muab lub noob maj muab cog rau. Ob, dej npau lauj, cas lub noob maj muab, tsob maj muab twb tuaj lawm. Ces tsuab txhuv kiag rau hauv ces tsob maj muab twb txi lawm. Ces muab cov mov ncu kiag rau hauv, ces cov mov siav kiag xwb ces ob, lub tsob maj muab twb txi twb siav kiag thiab lauj. Ces ob, npaj no ces nws thiaj hais tias, Ob, yog li ntawd mas Mas nws yeej hnov hais tias nws tus txiv yeej mus raug txim rau huab tais, ua qhev rau huab tais no na. Ces niam Siab Ncaj thiaj li tau nqa lub noob maj muab coj mus twv txiv huab tais ntag lauj. Mus txog ces niam Siab Ncaj poj niam thiaj hais tias, Txiv huab tais, kuv lub noob maj muab no sis thaum cog rau hauv, cog ces rau dej rau hauv, thaum twg dej npau ne twb tuaj lawm, tsuab txhuv kiag rau hauv ces twb txi lawm, ho cov lauj kaub mov ntawd siav kiag ces tsob maj muab twb siav thiab lauj. Ua, txiv huab tais tias, Muaj li ntag, muaj li. Hais no rau koj na, yog tsis muaj li no ces koj ua kuv qhev ntag lauj. Ua li ua li. Ua, rauv taws rau hauv ces muab lub lauj kaub ntawd rau dej rau hauv lub lauj kaub npau ces rau kiag dej rau hauv, muab lub noob maj muab cog kiag rau ntawm hauv av. Cas tsob maj muab tuaj ces dej twb npau lawm. Thaum twg tsob maj muab no txi ces tsuab txhuv kiag rau hauv, ces tib pliag ntshis ces tsob maj muab siav daj rhuv ces ob lauj kaub mov siav kiag thiab lauj. Ces txiv huab tais tias, Ob, mas thiaj tias na, tau ces txiv huab tais swb lauj. Txiv huab tais, Ob, kuv swb koj lauj. Ces niam huab tais, niam Siab Ncaj thiaj tias na, Txiv huab tais, kuv hais li no rau koj, nyiaj thiab kub kuv tsis yuav na, mas koj tso yawg Siab Ncaj los rau kuv xwb, yawg Siab Ncaj mas yog kuv tus txiv mas kuv tsis yuav nyiaj thiab kub, ces koj cov nyiaj cov kub kuv tsis yuav, koj tso yawg kuv tus txiv rov qab rau kuv yuav xwb. Txiv huab tais swb thiab li. Ces txiv huab tais thiaj li tau swb ces txiv huab tais thiaj li tau muab yawg Siab Ncaj rov qab los rau yawg Siab Ncaj poj niam ces nkawd ho los txog tom kev lawm. Ces niam tau qhuav nyob tom kev, Yawg Siab Ncaj, koj mus dab tsi? Kuv yuav mus tsev. Koj tos kuv, tos kuv, kuv yuav nrog neb mus, kuv yuav nrog koj mus thiab. Ces yawg Siab Ncaj ruam tshaj plaws tias ho tseem nkaus hlo tau qhuav yuav nqa mus. Yawg Siab Ncaj poj niam, Yawg Siab Ncaj, cas koj yuav mus ruam tag npaum li koj? Koj twb tuag zaum ib zaum ob na, zaum peb no ces koj tuag li ho cas koj yuav mus ruam tag npaum li koj? Koj mas ruam heev lauj, koj ruam tshaj lauj Yawg Siab Ncaj lauj. Muab coj mus pauv hauv hav dej hauv, pauv pas dej hauv. Ces yawg Siab Ncaj thiaj li muab niag taub hau qhuav pov hauv hav dej hauv. Ces muab pov rau hauv ces niam huab tais thiaj li tuaj mus da dej ces yawg Siab Nkhaus thiaj li ua ib tug niag daiv, tus niag zaum nyob hauv, tib plev poj huab tais lub paum ces o o o mas loj luaj nkaus niag tshob ces poj huab tais thiaj li nkhaus hlo saib na, yog lub niag taub hau qhuav tsis txawj hais lus cas nyob no. Ces poj huab tais thiaj li tau muab tib ntsaws ntawm pob zeb taub hau qhuav tawg tshe ob sab ces taub hau qhuav thiaj li ua siab tuag zaum ntawd lawm na. Mas o, ua neej mas ho muaj ncaj dhau lawm ho ruam dhau lawm thiab lauj, tus nkhaus nkhaus lim hiam heev lawm, ho tus ncaj mas ho muaj ncaj npaum xib xub mas ncaj ncaj los ncaj ruam dhau lawm thiab. Ces txoj dab neeg hais txog tus yawg Siab Ncaj thiab yawg Siab Nkhaus txawm los mus xaus li no lawm xwb. Mas qhov no mas kuv ho hais kiag tau ob peb los na ntawm kuv na, mas xyoo 68, 68 ntawd kuv nyob Looj Ceeb, ces kuv pom ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Ntsuab no. Ces thaum ntawd ces kuv tau pov pob rau nws ib nyuag chim xwb ntag. Ces thaum ntawd ces yeej ho tus niag hluas nkauj ntawd mas kuv tau pov pob tau ib nyuag chim xwb ces kuv rov qab los ces kuv tsis tham lawm thiab na. Ces tawm plaws xyoo 70, ces ob xyoo ntawd Nyab Laj tuaj tua Looj Ceeb ces peb thiaj li khiav tag los mus nyob ntawm Tsua Noog Roov, zos Tsua Noog Roov na. Ces nws los khiav sawv daws los nyob coob coob ntawd na. Qhov no mas kuv hais qhov muaj tseeb tiag tiag lauj. Ces kuv ib tug tij laug lub npe mas hu ua Xyooj no thiaj li tau nrog tus hluas nkauj ntawd tham. Nkawd tham tham ces nkawd yeej ua nkauj nraug zoo thiab, nkawd tham tham ces kuv los kuv yeej tsis tham nws thiab, kuv yeej tsis nyiam thiab, kuv yeej tsis tham nws thiab ces muaj ib npaj ces nkawd thiaj li, kuv txawm ho, Xyooj, kuv niag tij laug Xyooj ntawd mas nws ho tsis mus lawm thiab. Ces kuv thiaj li mam mus na, kuv mus nrog nws tham ces nws hais tias, yog ua cas niag hluas nkauj ruam tshaj plaws tiag. Ces nws, kuv tias, koj puas yog, kuv tias kuv tsis yog, yuav mus txhab mus dag dag li koj, tsis xav nrog kuv tham, nyiam mus dag tias koj niam tsis yog Xyooj no, nyiam mus dag tag npaum li. Kuv tias yog li ces lees kiag tias kuv yog kawg. Kuv txawm lees kiag ntag li, rau qhov tias koj tsis lees los, koj tsis lees los nws hais tias yog yus dag xwb tsis xav nrog nws tham, kuv tias yog kawg mas. Wb tham tham ib chim ces nws txawm tias, koj puas nco qab txog qhov pab hnub ib na, wb mus dob dob nplej, wb tseem tab tom dob dob nplej ces koj thiab wb txawm tab tom sib deev ua niam txiv ces ua cas kuv mas khuv xim kawg tias wb tseem tab tom ua ces koj puas khuv xim thiab mas? Sav wb tsam mas kuv mas khuv xim kawg tiag. Ces kuv tsis paub, kuv tias li cas mas yuav mus dag dag li koj, twb ua tas tsis ntseeg li. Ces kuv txawm tias yog kawg, kuv khuv xim kawg, kuv yeej tsis paub thiab ces kuv txawm lees li ntawd thiab. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws yuav tau ib co khob noom daim, khob noom ka mab, cov niag ua daim keeb kheej ua li yog lub niag txiv pum tab laj keeb kheej cov niag ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias, koj cev tes kuv muab dab tsi rau koj. Kuv xav tias ntshe yog dab tsi no ces nws cev tau muaj plaub lub cov niag khob noom ntawd rau kuv ces kuv tias, o, txais nyem teeb saib no, o, yog cov khob noom ces koj lam noj na. Ces kuv thiaj li tab tom nqhis thiab ces kuv thiaj li muab noj lawm ntag lauj. Noj tas ces nws hais tias, sim neej no cas kuv mas khuv xim tshaj plaws los sav tsam lawm xwb ntag. Ces kuv txawm hais tias, ras tseeb, kuv sim ntxias nws seb puas laib puv ntsuag. Ces kuv tias, koj tuaj nraum no, ua hluas nkauj hluas nraug zoo tag npaum li no ces koj tuaj wb nyob nraum no ib pliag. Nws tias, tau kawg mas, tau kawg. Ces kuv tias tuaj nyob qhov twg, ces nws mam tawm plaws tuaj na, tawm plaws tuaj txog ntua ntawm kuv ces tsaus ntuj thiab kuv tias me yuav mus sib ua rau qhov twg. Ua tom lawv niag tsev tod, lawv niag tsev ntawd nyob ntawm lawv tog tsev ntawd mas niag tswv ntawd mas xyov lawv khiav lawm, lub niag tsev ntawd lawv tsis muaj neeg nyob, lawv niag qub tsev. Wb thiaj li mus qhib qhov rooj ces kuv thiaj li, nyem teeb tsis muaj neeg lawv khiav tas ces kuv thiaj li muab kiag daim niag txiag qhov rooj coj los teem kiag pem hauv plag ntag lauj. Ces thaum ntawd ces kuv mam muab nws zuaj mis ntag ces khawm nkaus zuaj xwb ces tib pliag ntshis mas nws mam ua pa hlob pa yau rau kuv ntag ces nws mam txog siav ib ce kub lug xwb ces nyob tsis tau ces kuv mam cev loo tes nram nws puab tais tuaj ntuj tib lub me npliaj nplaws mas nkos ntsuav xwb ces kuv thiaj li muab nws yaws loo tiab ces kuv xa mas tsis paub hais nrov nplij nploj mas nws mas tsis tau ua dua ib zaug thiab ces nyuam qhuav sim npaj thawj thawj, nyuam qhuav deev hluas nkauj nyuam qhuav sim thawj thawj npaj ntawd thiab thiab lauj. Mas kuv xav hais li no na cov poj niam no mas kuv tsis tau ua dua ntau tus. Es kuv tsuas pom tus ntawd seb nej cov poj niam los yog cov txiv neej seb nej mus deev deev hluas nkauj thiab neeg poj niam thiab cov poj niam ne, ua cas tus ntawd kuv sim, tus loj thiab mas, koj muab tsij yos kiag rau hauv mas nws qhov quav mas pob tw mas nqa li ib dos pawg saud niag loj rog thiab mas twb tas koj ncua ntag lauj. Ces koj xoom npaum li cas muab nws xoom npaum li cas los nws qhov quav mas nqa ncuv mas tiag nkaus ces yus ob txhais tes rau pawg saum no ces tsis zoo xoom li ntag ho. Ces mas qhov quav mas chom ceev rau pawg saud ces koj sib zog ua npaum li cas los nws qhov quav mas ntxo siab siab, pob tw mas ntxo siab siab rau yus. Kuv tias, Ua kom pw kom qis me ntsis kuv thiaj zoo siab zoo tsuav ntsuag mas kom ti thiaj mus ti hauv a. Nws tsuas hais tias, zoo dhau, zoo dhau, yuav tsum ntxaub siab siab no thiaj li yog, mas tsis zoo ua lauj. Xav xav ib pliag ua tas ces npaj ntawd ces kuv thiaj li ua nqis tas ces nws tias kom wb rov qab nyob ib pliag mam rov qab. Sab ces wb pais mus tham tom hauv tsev no ces nws rov qab los pw ces los pw ib pliag mas poj niam no mas hais ncaj na, yog hais tias tus yus nyiam mas koj ua tag mas koj xav ua thiab, yog tus tsis nyiam mas koj tsis tshua nyiam, ua tas dhuav dhuav ces tsis xav ua li ntag. Ces kuv tias koj nyob, kuv mus lwm hmo kuv mam rov qab tuaj na. Nws tias, a, nyob ib pliag mas, lwm hmo tso kuv mam rov qab tuaj, wb mam rov qab sib deev dua. Ua li ntawd lauj, ces kuv thiaj li los mus tsev na, ces los mus tsev os, ces kuv thiaj li mam mus ntsib kuv niag tij laug ntawd, kuv tias, yog cas koj niag hluas nkauj ntawd koj pom tau ntsib ib zaug koj pom laib ua thiab mas? Tsis tau ua li os. Muaj ib npaj na, wb mus ces kuv thiaj tias, o, koj hluas nkauj ntawd kuv mus txog, nws hais tias kuv yog koj na, kuv hais tias kuv tsis yog koj, nws hais tias dag dag li os, nws tsis xav nrog nws tham es nws hais li ntawd rau nws xwb. Ces kuv thiaj lees kiag hais tias kuv yog koj ntag. Ces nws thiaj li kom kuv cev tes muab dab tsi rau kuv no ces nws thiaj muab tau plaub daim khob noom rau kuv noj tas ces kuv hais tias kom wb mus, txawm tuaj wb nyob ib pliag nraum no ces nws tias tuaj los tuaj los. Ces wb thiaj li tuaj mus txog, tawm tuaj ces kuv tias ua qhov twg, nws tias mus tom lawv lub tsev tod. Ces kuv thiaj li coj mus xa koj niag hluas nkauj mas, o, yawg loj rog thiab ua mas tsis paub hais. Pob tw mas nqa siab li siab ces koj xoom npaum li cas los tas yuav ob txhais tes mas pawg saum no niag hluas nkauj niag loj loj rog rog mas npaum li koj khawm lub niag koj tham xwb lawm ces koj ncav no ces twb puv nkaus koj siab ces nws tseem txob hauv tuaj thiab ces kawg ncua ces tsis zoo ua li lauj. Mas ua ua mas nws mas txog siav mas nws qhuas li qhuas tias ho ho, yog ua cas tau ua thiab, kuv tsis tau ne. Wb mus dob nplej os, wb mus dob nplej ces wb tab tom ua txog to ces kuv tias tsis muaj neeg ces wb ua no ces kuv tseem hle ces tseem tab tom ua liab vog ces nws tseem tab tom ua txog to xwb ces los nag ces ib tug me nyuam ntxhais ci khiav cab cab tod los nkaum nag hauv lub tsev no ces nkag plaws xwb ces ho tshwm plaws ces rub ris zoj zeeg ces nyias hnav nyias ces ho wb mas xiam lab xiam thaj ces kuv thiaj hais me nyuam ntxhais tias na, koj txhob qhia tus twg lawm, yog qhia ces kuv tsis zoo siab, kuv muab koj ntaus lawm. Ua li kuv txhob qhia, koj los sav tsam wb ne. Kuv tsis tau ua tias, nws kuv tsis tau ua thiab no na. Tom qab no ces lub teb chaws tawg tas xyoo 75 ces teb chaws tawg lauj, tawg tas ces khiav tas lauj, ces peb ho los nyob ntawm peb lub zos no. Ces xyoo ntawd yog xyoo 80 na, xyoo 80 ces peb ho los nyob ntawm no ces kuv ho pom na, kuv ho pom ces ob niam tub ntawd ces lawv yuav khiav mus sab Thaib no ces tsis tau mov noj ces tab tom ho tuaj nrog kuv poj niam wb ho hlais nplej na, tab tom hlais nplej ces kuv ntsia, o, yog niag hluas nkauj ntawd sav ua cas ho los tshwm qhov no, kuv thiaj tias cas koj los tshwm qhov no, yog peb khiav rau ub rau no ces mam los txog qhov no xwb. Ces kuv poj niam sawv ntxov ces tav tshais ces poj niam thiab niag niam tais nkawd, nws niam ces nkawd tseem mus hlais nplej lawm, nkawd tseem mus hlais nplej lawm. Ces kuv laus su ces nws ho los haus dej, ces kuv mam nrog nws tham, a, yog kuv piav ib txoj dab neeg rau koj mloog yom. Yuav piav los piav. Kuv piav tias, pawg thaum ub mas muaj ib tug hluas nkauj, ib khub hluas nkauj hluas nraug zoo, ces tus hluas nraug txawm tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd lauj, tuaj mus tham ib nyuag chim ces tus hluas nkauj txawm Ces tus hluas nkauj nug hais tias koj yog leej twg no ces tus hluas nraug ntawd twb hais tias nws tsis yog, nws tias koj yog kuv tus hluas nraug xwb xwb ntag no ces koj sim cug tes es kuv muab tsi rau koj no ces tus hluas nraug ntawd txawm nyob ntawd ces nws txawm cev tau plaub lub khob noom, plaub lub khob noom ntawd rau tus hluas nraug ntawd noj lawm. Noj tas ces tus hluas nraug txawm hais tias noj tas lawm ces kuv nco koj heev ces cia koj tawm tuaj nraum no wb mus sib hlub lauj. Ces nws tias ua li ntawd lauj, tuaj los tuaj no ces tus hluas nkauj ntawd ces txawm tuaj mus txog puag tom lawv lub tsev ntawd lawm tod ces muaj lub tsev tod tsis muaj neeg nyob. Ces txawm tuaj mus txog tod ces thiaj li, ces tuaj mus txog tod ces kuv tias ua qhov twg, nws tias hauv lub tsev no na. Tus hluas nraug ntawd tias qhov twg, mus ua hauv lub tsev no ces tus hluas nkauj thiab muaj ib tug hluas nkauj hluas nraug mas txawm muab kiag daim niag txiag qhov rooj coj los pua pem hauv plag mas tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj sib daj sib deev tsuav ntsuag mas tus hluas nkauj mas tsa pob tw mas siab li siab mas tus hluas nraug mas ua kawg ncua ces tus hluas nraug hais tias kom txhob tsa pob tw siab siab, kawg ncua lawm tsis zoo, tsuav ntsuag siab dhau lawm mas tus hluas nkauj thiaj tau hais tias tsis paub khawv, tsa pob tw siab siab mas thiaj muaj ceem no ces tsis zoo ua li no ces sib deev tag ces tus hluas nraug thiaj li los khub tus hluas nkauj, tus hluas nraug thiaj li rov qab los tau los pw ces tus hluas nraug thiaj tau hais tias wb sib deev tag ces zoo siab ntau lawm ces cia kuv mus lwm hmo tso kuv mam rov qab tuaj no ces tus hluas nraug txawm los tsev lawm. Ces tus hluas nkauj tias, yog koj ntag sav puas yog? Koj mas xuab tshaj plaws lauj. Ob, tsis yog, es tus ntawd yog koj ntag, koj mas xuab tshaj plaws tiag. Ob, cas koj tseem muab tau txoj dab neeg no los koj tseem phob, koj mas phem. Thaum kuv tuaj nrog koj tham koj tsis tham ne, ces koj muab ces muab rau ces kawg kuv noj xwb las. Ua li luag hais tias mov txog ncauj ces noj, paum txog ces yuav tsum ua xwb li. Kuv nyob kuv, koj thiaj li muab khob noom kuv noj tas kuv thiaj kom ua ces koj thiaj li tias ua los ua thiaj mus ua ne. Hluas nkauj mas chim chim chim. Ces txoj dab neeg, txoj neej neeg kuv txawm ho los muab hais xaus li no na lawm na kwv tij phooj ywg sawv daws ntsib kev. Nej os txawm mloog kuv txoj dab neeg no tag los tej txoj tias ho hais tau txawv zog los ho nyiam mloog los mloog, tsis nyiam mloog ho muab swb rau lwm txoj na. Hais raws qhov muaj tseeb lauj. Es kom kuv cov me phooj ywg kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab na. Es muaj lwm zaus kuv mam hais lwm txoj rau nej sawv daws mloog ua kev lom zem xwb.